Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yo amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 29, versikulo 15. Pagimbagan dagiti ubing, ti panangisuro, kan panangdisiplina. No mabaybayan ti ubing nga agaramid iti kaykayat na, ibabain nanto ti inana. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Amay tampok dito'y programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Uy na, mangibabain ka talaga. Apay adinanog mo ti kaklasen, na! Nanang, kuha ngamin. Pinisang na ngamin ti papel ko. Ngam imbaga na matasan na nga ingagara day dyan nga inaramid na. Intun sumaruno, saan mo nga ulitan day ta, ha? Saan ka mang dandanog iti kaklase, mawatam? Nanang. Ni, apay analabaga dagiti matam ading ko. Ay na, inungtak dinanog namat ngamin ti kaeskwelaan na. Ala, apay nga'y ading ko. Madian ti kasta. Ni Ransel ka di ti dinanog na, nanang? Wan, dyan nga'y anak ni Melody. Ay, isugaya man nasabat ko itay ngagsangsangit. Daytoy matmarian amanang na. Suranan na pay laang ni ading na. Dayjay matamarian. Jak magustuhan ti kababalin na. Nakitam ka di tinaramid ko iti mula da na Shalimar? Apay pinarot mo nga di mula da, manang. Nagpangit mat nga minti kulor na. Saan anapinta sa kitaan? Ipulong ka kini mama. Mama! Ni Manang Marian ka di. Dinadahil na dagiti sabo nga mula ni Nana Shalimar. Ay, anya manen ti bagbagam, anak ko. Ay, didak man riribukan. Ijay kayo ruwar nga aga pa ni manang mo. Ha? Anya ngay, Ransel. Ura niya ti aramidam. Di nakaikan kano ni mama. Tulungan nakit ti amang parot kadagiti mula ni Nana Shalimar. Solomon, kasla na imas tila ako ni Nana Tria a fishbowl Un nga rod. Ngam, awan igatang ko. Siyak ti makam mo. Ha? Anya nga iti aramidam? Hoy, Ransel, sa dino ti papanam? Umay ka, umasidag ta. Sige. Si putam ni Nana Tria. Ha? Aday ta, nakaala ko ni ti fishbowl. Tumaritan, Solomon! Hoy, Obing! Ang supli kayo ditoy! Saan kayo pa yan nagbayad? Darasan, Solomon! Ay na! Asino tinangibagakan ka atakawam ti tagila ko ni Tria, ha? Saan asyak tinang takaw? Ni Ransel. Nita, sumungbat ka pa ila. Nay ko! Siya kung di magisarita iti kapsat ko. Saan ka man amakibiyang trik siya? Bayam apagungtak da ito yung kabsat mo. Napandakit din nagtakaw itila ko ni Tria fishball. Saan to na maulit, nanang? Saanan? Saan ka ngagtaktakaw ading ko? Noon da kayat mga gatangan, ibagam laang kanyak tagatanga. Saan matasyak tinagtakaw? Ni Ransel? Kasta ka di? Mamati ka ni kanyak, manang? No kasta, liklikam nga rod ti makibarkada ka ni Ransel. Narigat mat na mairaman ka akanayon iti madi nga aramid na. Uwan, manang. Diyak kaya't abautan nakmanan ni nanang. Nagsakit. Ala, ingka nga rod aramidan ang dagiti assignment mo. Tapno saan na kan nga ungtan ni nanang. Class, time's up. Submit your activities now. Psst! Solomon, nalpas mo ka din ti paparamid ni sir. Wan, apay si ka. Saan mo aramid? Saan ko pa yan narugyan? Tas saan ko nga mo ti aramidak? Ha? Hoy, saan mo mutan nga isab-submit ha? Tapno adda ka duhak. Ha? Apay ngay. Saan mabalin
Agi-submitak. Please pass your papers and don't forget that we will be having our quiz tomorrow. The coverage will be our lesson last week. Yes, sir. Nag-submit ka pa ilang mat, Solomon. Intakid din. Agkating class ta. Masaduta ko nagtugtugaw dito eh. Ha? Diyak kayat. Sikaan o agawid kan? Basta siyak. Kayat ko pa iti agiskwela. Agindi di ka pa ilang. Agpadatan tumot lang abagsak ti grado na. Panawan ka man langan. Good morning, class. Good morning, sir. I hope you studied your lesson last week. Yes, sir. Bring out a piece of paper and your pen. Awan ko mati makita ka sa bali a papel iti lamisaan yo. Malaksid iti answer sheet yo. Sir. Pangasi yo. Awan ti ag-cheat. Ala, jak nagripaso. Ha? Imbagamat ni sir nga ag-quiz tayo ita. Pakupyan na ka. Ha? Diyak kayat Amangan numatiliwan data. Again, no cheating. Yes, sir. Look at your own papers. Warning kada iti mangkita iti papel ti sa bali, makitkita kayo. Sir. Solomon, sige na, pakupyaan na. Awan uray may isang amok nga isungbat ko. Saan ko apanpansinan ni Ransel? Amangan noong tan na kami ni sir, numatiliwan na kami. Mabalin ka di akasarita ka, Ransel. Ah, yes sir. Agtugaw ka. Saan ka kadi nakareview? May papaniti quiz tayo itay? Kuha sir. Natiliwan ka amang matmatmat iti papel ni Solomon. Agkupkupya ka? Kuha. Saan nga umuna agundaway nga inaramid mo daytoy? Ladingitek, ngam paayabak dagiti dadakkel mo. Ransel, nakasaok ti teacher mo itay. Ah, Apay akanayon nga ag-cheat ka kabayatan ti panagkwisyo. Saan ka kadi nga agripripaso? Amangan no ay ayam laang ti aramidam. Mataktakak laang nga mapan ija eskwelaan nyo. saan ko matngaminan na mayulo ti agadal? Agsardeng aksalangan. Anya? Tikit di ko nam. Nasadot ka. Padasam nga isardeng ti agadal, tamakaraman ka kanyak. Awan sirsirbik nga agtrab-trabaho, tapno makaadal kayo iti kapsat mo. Ita, ibagam nga agsardeng kan? Congratulations, saging ko. Nakaturpos ka matlangan iti high school. Congratulations, anak. Agyaman ak iti anos ken kinagagat mo ang nag-eskwela. Agyaman akmat kada kayo, nanang, manang. Nusanda kasi nupurtaran. Gan binabalaw. Amangan nudyak makaturpos iti eskwela. Nagdanag ka. Takunak no maitulag ka ni Ransel ang nagbalbalyodong matan. Saan Good boy akmat, manang. Maala, husto daytan. Agawid tayon tamabisina kun. Intayo ka ng tinluto ni tatang yung. Uun nanang. Tani, itayak pa lang ang mabisbisin. Intayo nga roden. Maladarasan yung agpalas. Ang mga numala daw tayo iti simbaan. Uun, nanang. Itayak pa lang ang nakasagana. Ni manang saan pa lang ang nakasagana? Ag-make up pa ilaang. Nakapulos akon. Intayon. Ala, agawaan nyo nga ron. Intayon. Makimisa ka no? Diyak pa ilang malipatan ti sana pa nagpakupya kanyak ni Solomon. Gapukin ko ana. Nabagsakak iti subject mi. Iso adi mon intuloy tinagadal? Kayat mo tabalsen ta? Ha? Kasano manang? Ada na panunot ko. Umay ka, Ransel. Siyak ti makaam mo. Kanya ka di ti plano manang. Basta, sumurot ka kanya. Nanang, anya nga tinapasamak dito yung bisikletak. Mapaya nadadal ti bisikletam. Nagawan kat apanunot nan tinangaramid dita. Solomon, apay na ita bisikleta, makasta.
Dinadaal da nga road. Jak amo, no asino tinang dadaal. Ti amo kat imparadak laang dito'y arubayan tayo. Ay, adda CCTV ti kaaruba tayo ani Sir Ador. Mabalin ang makita tayo. No asin tinang dadaal iti data bisikletam. Ay na, maipabarangay ko no asino man tinangaramid iti dayta. Imbagata saan da sinirek ti balay tayo. Mare Shalimar, adda kayo dita. Mare! Aywan, kumari Tria, sumrek ka ah. Ni, apay Mare, adda saan anasaya at anapasamak dito'y balayo? Ah? Kasano nga mom? Pagsangpet mi kat nadadaal matan ti bisikleta ni Solomon. Ay, sigurado nga inaramid day tadagiti agkabsat adamarian ken Ransel. Ha? Pagkunamat iti day tamare. Umayak kumaitay tamangyagak iti mangga. Nakitak dito'y arubayan nyo dagiti agkabsat. Idi sumrekak, nagtaraydan. Ay na, talaga addakas ti kababalin dagi dyan nga ubing. Inak man kasarita ni nanang da. Diyakon palabsan da ito nga inaramid da. Intan Mare, takasaok metlaang ni Kumari Melody. Tanagtakaw maninda Marian ken Ransel itilakok itay. Mari Tria, Mari Shalimar, nakaumay kayo mat. Sumra kayo Anya ka diti maipaay ko kada kayo. Kwa, mabalin ka di abagbagam dagiti anak mo. Taitay, dinadaal dati bisikleta ni Solomon, idi awan kami pa ijabalay. Siyak amis mo tinakakita Mare. Ket itay, nagtakaw damanen itilakok. Manun adaras at tinakawandak. Kaano di agsardang, amangan no ipabarangay ko ina. Inaramid dati kasta. Ay na, paspasensyaan nyo kuman dagiti anak ko. Saan ko nga amo akasta ti inaramid da? Kababain pa yan kada kayo. Bayadak ti panang pariperyo iti bisikleta ni Solomon, Mari Shalimar. Kat bayadak mo ti tinakaw da iji istor mo, Mari Tria. Kaslang amin makumikum kaunay iti trabaho, Mare. Iso amabaybay amon dagiti anak mo. Pudno dayta, talaga makumikum unay iti trabaho. Iso anabaybayak dagiti anak ko. Saan ko anabagbagaan kan nadisiplinaan ida? Imbag tamom dayta, Mare. Alaw, husto daytan Mari Tria. Ay, ti kayat mi kumalaang kat madisiplinaam kan mabagbagam dagiti anak mo, Mare. Uwan, Mare. Kat ulitak man ang ti agkid daw iti pamakawan nyo. Sika ka di dayta? Itatalaang manan nga agsabat Ay, wen nga rod, Mare. Kat, aging gaita. Ay, mababainak pailakan ka. Ni kumari mat, di mon panunutan tinapasamak idi. Ay, kat kumusta ngay? Damag ko ngayon tuloy ni Ransel tinag-eskwela. Ay na, wen Mare. Ay, agyaman akta nakapanunot mo't laangan. Ay, maragsakan ang amakangag iti dayta Mare. Kan naibaga ti anak ko nga aktibo kano ni Maria ni Jasimbaan. Wen Mare, kayat naman ti sumursurot kada father, numapanda ijay baryo. Ay, kat nasaya at garod no kasta, Mare. Tinasayaat apanang disiplina kadagiti anak, itunda na ida itinasayaat a masakbayan. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Jensel Diones de Paiso. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Sound Effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540,
Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inda ibasa ti Proverbio 22, versikulo 8. No agimula ka iti bukal ti kinakillo, rumosing ti didigra, kat aggibusto ti panangidadanas mo iti sabali a tao. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Ay masurunak no malaglagip ko ti manugang ta. Marigrigat matlaunay ay tawan pa'y dagana at talunin na. Ay, aga at apakpaikit din. At inalawa at talon ta ti inalmanan day dya alalaki. Ay, saan lang nga atap? No dikat day tatipudnaw. Ay, unay mat ngamen dya anak ta. Kas lamapukpukawan iti lalaki. Diyakit din mamirmiraot nga awan pulusan ikuan at ipinili na. Ginayuman samit day dya amartin ti anak ta. Ay, no apay mat ati pay anak ta tinakatumpong iti kasi aklasit lalaki. No mabalin la ko mga ibabawi ti panagasawa da. Ay, sinalbag ngamin day ta nga ayat-ayat. Ta iso ti rason ti anak ta. Ay, ayaten na kano day dya mamirmiraot. Papanam ka dita nagsapa ka mat. Inakman mangala iti panaw. Tapalawa at basit ti kalapaw ta. Mabasa ngamin ti asidag ti ruangan no agtudo. May mayat nga agpaiso na lumawa basi ti malinungan. Mabasbasa ti asidag ti ruangan no agtudo. No makaalak laki di iti adu apanaw. Uray nalawa ti atapak. Tapno mayat apagyanan iti aldaw no napudot. Mangikabil kan tumatan iti papag tapno may mayat. Ariglado day ta bakat. Inak nga ron mat aglaba di tawaig. Saan na bali? Taasidag mat diti kalapaw ti waig. Ala, inakmatan, bakat. Diyo ka di kayat ti mapanagyan iti balayo. Nagdakkal mat ti balayo. Mabain mat nila kay ko ang makipagyan kami latta kadatatang. Ay, managbabain ngamin nila kay mo. Ngam, nagagat kan lasingpat. Sa anak mat siguro nga agrigat iti sidong na. Sa maysa, nadungumat kanyak. Ay, uray nakiasawa ka itibak nang, no naranggas ka na imot, ay, awan sir-serbina. Kayat ko pailaang ni Martin. Tanaragsak kami adwa. Uray marigrigat ti adda ka bibiyag mi. No ngay, ayaban na kayo ni nanang mo, ijabalayo. Nilakay ko ti mangaddang no kayat na amapan kami. Wan no saan. Panagtatalunan. Agam nasakit mat day tasikat kan sakam ako nam. Ay, Kasanukan ngay ang makatalon. isungarod. Ingkan saya banja anak ta. Kanti manugang ta. Tagyandan di tawi. Ni Martin ti pagtalunain. Wensa nga agpaiso Imbag lang nga da ibabaon, no kasday nga agtudo. Una, agiwayway itinuang ka nagaradaw. Ay, jakmatan makaradaw. Kaputan na sakit ti sikat kan sakak. Sige, tamapanak iti ayanda. Damag ko ang nagpatakder da kano iti kalapaw da iti kakaiso na asular da Martin. Anya, kalapaw. Day tala ang ti kabaalan day ja Martin. Kasano no ada sa nga ilida. Ay, no nagtungpal ko manili sa iti imbagak alipaten nanday ja lalaki. Di mayatlat ako matibiyag na. Nakaumay kayo matnanang. Umunag kayo Sanen. Umay ko la ibaga asaan ang makatalon ni tatangyo. Tanasakit ti sikat na. Umay kayo kuma. Tada kayo ti katulungan na nga agtalon. Ibagak to na sumangpat ni Martin. No kayat na nga umay kami ichay, nanang. Anya ko mga iti di na kayat.
Di yo mapanawan to'y kalapaw yo. Naragsak kami dito'y kalapaw mi, nanang. Ay kasta pa'y ita. Ngam inton awan makanyo. Kasanon. Naragsak kayo kadilat. Saan mi mat nga ipalubos nga agbisin kami? Tanagagat ni Martin, nanang. No agpay sumatlaang anagagad. Ibagam nga rod. Taumay kayo ijabalay. Ala, ibagak. Apaman asumangpat ni Martin, nanang. Imbag ta simangpat kan lakay. Itay pa'y ngor-urayan ka. Ne, adda ka di parikot, bagat? Apay nga inururay na ka. Imay itay dito ni nanang. Ha? Ne, anya nga iti ginagara na. Kaya't da ni tata nga agawit ta ijibalay da. Tatulungan ta kano idang agtalon. Kaya't da mapantay iji balay da? Saan ka di adidak kayat? Sa anak kano ama ibagay kan ka. Tawan kano dagami. Idinto, tanalawa ti dagayo. Saan nga min akabaulan ni tatang kano ti agtalon? Tanasakit ti sikat na kan tumang na. Ubing paimot ni tatang. Apay ang nasakitan ti sikat kan tumang na. Awan inubingan no sakit ti pagsasaritaan, lakay. Oh, kasano? Anya ti pangadang mo? Agawit ta ka ti ijibalay da tatang? Ne, gargarat yung samad day taawit mo, pare. Wan pare, mapan kami iji balay da katugangak. Tatulungak kanong agtalon. Itatag ka sa pulan iti kadwa ng agtalon. Kaya't na namapan kayo di balay da, pare. Masapul amapan ko tulungan tagkasapulan kat nga rod. Amok ti ugali ti katugangam. Mata pobre. Tanang ato ti panagkit-kita na iti bagina. Idi pa'y laeng. Nadlaw kon, ti kinamata pobre na. Ay, sayang. Naunaan na ka nangalakan ka. Kasapulak ti kadwa di talon kahit. Ha? Kasta ka di? Ay, sayang. Ay, kasapulan mo't ngamin ti katugangak ti kadwa na iti talon. Anya ti kunam lakay. Pimanawan dali sa iti kalapaw da? Wan, bakit? Sabay kahit ko akasugpon iti panagtalon ni Martin. Ang, imo na ti katugangan na nang ibagakan ko na. Ay, sayang. Uray siyak. Kayat kumat ni Lisa, tanagagat. Ngam no kas pangarigan kayat danto ti makisugpon kadata iti panagtalon, ay kayat ko lataan. Masigurado, di da maanusan ti ugali nila kay Matyas. Pag ko naamot, katugangan naman. Ay na, amo kung ti ugali dahi di alakay. Nagkaro ti kinamata pobre na. Manugang namot ni Martin. Pabainan na nga ta. Adadaki di akanayon na apabainan tag kakabalay dan taon. Into nagkita kayo ka ni Martin, agdamag kantuman. Mabainak nga agdamag kan ni Lisa. Taama na mo't di masaknan. Agdamagak taasidag mo titalon nila kay Matyas, kan titalon tayo. Anyat urasain, apay adi pala rumor ti asawa mi ti siledyaw. Nag-overtime ang nagarado idirabi tasalag ngamin tatang. Iso ana puyat. Anya nag-overtime. Masadot kit di nga agarado Mapanmatla ang inton madamdama Uriin kayo kita ang tinarado na ijitalon. Basit lang ti saan pa yan alpas. Ay rumbang lang nga galiptak ta asawam. Saan lang amangan ti pagaliskuan na. Anya pa'y laang ti kayat yu, tatang. Nagagat mo ti asawa. Uray nagagayt, tawan mat sa nikwana nga obrain na. Awan mat la serbina. Tatang. Agpay sumait. Saan ka day nga awan apulos sa nikwa ti asawam? Nakapubpobre anay kamang. Apay nagawid ka, nakanta sa papay laeng. Umay kakadimang ilaban. Nalpas ko ti may sakal lang tatang. Pinaginanak pa ilaan jenwang, tamabisin maten. Dagay ka kumaidjay tambak na sa papay laeng, mate. Umayak mangalay ti danom, tamakain inom dananang kan Lisa. Naparpartakak kanu ngamin amag na, iso asyak ti may. Madama ti sekada. Awan danom dito'y balay. Ikagsakdo ijay gripaw. Sige tatang, inakargaan to'y galon, ngaypan ko iji ayanda.
Dedwala ta ti alam. Ah, Asiwam, tayawid mo dito'y balay. Apay agalon lang ti isak daw. sige, tatang. Naibayag ka mo't lakay. Adda ka di dinagas mo pa'y. Awan ngamin danom ije balay. Napanak pa'y si Makdo, sakbay ngay mayak ditoy. Anya ka di ti araramidan ni tatang ije balay aya. Ay, anjak amo Dinamag na, no apay anasapa ka si Mangpet. Kung anakid din, amapanak ka numang ilabban. Ay na, pasensya mo ni tatang lakay. Ubing pa'y mat. Apay akas lagkabawan. Saan ngagkabaw bakit? Talaga akas jay ti kababalin na. Ala, ano santan lakay? Wan bakit? Ano saklat ta ni tatang? Nalawa ka di pa iti sana naraupan. Ay, basitan. Tainawis ni Martin, dagiti gagayom na. Nagpatulong, tatulungan ng tumot kanuida. Mabit tayo nga ron makalpas no kasta. Alisto ni Martin. Ay, imbaglakit di taadda akadwa tayo. Rumbang lang tayo nasawa nakit nga ron ti anak ta. Ay, jak ni namnama anagagat gayam. Dakkel ti maitulong nakadata, no kastoy apa nagtatalon. Sa anak lamay ayo kan kuana. Ah, Awan mo't sa ni kuana. Anya nga iti pangbiag na iti pamilya na. Nang runa, kat nalaing mo't ngagputot. mabiyag na mo't siguro, tasaan mo't asado. Umanay lata ka day na makitaltalon. Awan mo't nga ron talon na. Dahita ti parikaut. Ti kinaawan sa ni Kuana ti makapadismaya. No mabalin ka jak kaya ta para iti anak ta. Ang agasawa dan lakay. Saanan ang maibabawi? Pare, kumusta nga iti panlaki pag naadyo iti katugangan? Ay, kuntun umaya pa nagtatalon. Mangkitak iti sabali apak ikaduak pare. Jak magustuhan ti panagsasao ti katugangak. Kunakon kay. Talaga kas dyan na, dahil katugangan pare. Ay, nasakit ti panagsasao na pare. Nagasidaglat italon may. Iswa, narwama ko iti panagsasao na. Ay, talaga nakaro. Ipagpagapuklatan ka ni bagat ko pare. Abay, kagura na ka nga ta ni bagat mo. No, sungbata mo maminsan ni katugangan. Jak ngamin kayat, nga adda pagsakitan tinakam na kanyak. Isu alumikli kaklatan iti riri. Imbag ka nagkita ta dito tiyandaan, Mare. Adda nga min napatag nga ibagakan ka. Anya ka di dayjay, mare. Ay na, naaprobaranan ti ipapanmi nila kay ko ija abroad. Ha? Ni, jak amo nga agabrod kayo gayam. Kaano? Mabiitan. Kayat nila kay nga ipiyar kada kayo ti talon ni. Tapumanaw kami kat nga ron. Mabayag kayo iji abroad? Nalabit akasta. Siyempre, no makasara kami iti trabaho mi ijay, agbayag kami siguro ijay. Imbag man? Di kan tumot mangliplipat Ay katuan Apaman makapanaw kami. Da kayon to kumati agyan ijabalay. Tapno madaldalo sadlata. Ay, umay ka Kinta pa'y agmerienda. Kabayatan ti panagsarsarita ta. O sige, ilibrim lakit de. Nay, apay nga da kayo pala dito'y balay. Di kayo pala na panidya talon. Makauma kayo akabalay. Tatang, kaya't mi pa'y kumati agyan dito'y balayo. Tapno matulungan da kayo. Ang ladingitan mi. Kanya ti kayat mo asawan. Pumanaw kaming tatang. Mapan kami ije balay da Tony, tada kaming ti agyan. Agabrod da nga minan. Kat da kami matantimang talon iti talon da. Anya, pumanaw kayon. Uwan tatang. Saan ka di anauma kayon kada kami? Sige tatang. Mapan kamin. Ay, napandan. Ay, awanan katulungan kay ti talon ka. Ay, kasano da ituyay?
Saan anasaya at timang idadanas, taagbalatag to matlakan ka. Surusuruwam timang ipatag, tapno naragsak ti biyag mo. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan. Kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti ang PBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Dalan. Kinapudno ken biyag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inda ibasa ti Proverbio 22, versikulo 9. Agparabor ka kat ibingayam dagiti napanglaw iti taraon mo. Mabindisyonan kanto iti daytoy nga aramid mo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan. Kinapudno ken biyag. Idipimana tayo dito ang nagpa-Amerika. Daytoy lang balay tayo tinakatakder iti daytoy adiso. Wan nga roon. Itan, adumatan akal kalapaw ti aday ti asidag. Ayan nga ta ni Jose, binilin ta amang kita iti balay tayo. Umay to siguro. Maminsan samot lang nga umay agdalos iti makadomingo. Daytamot kit di titulagan tayo. Umay naladalusan, kalpasan na, irikap namanan. No kumasaan anadawal dagiti anak na, pinagyan ko kumaida dito'y balay. Saan ba't nga min tamartilyuan da apagay ayaman dagiti alikaman kan tawa? Sayang. No apay mo takas dya dagiti ugbing na. Martilyuan dalatan titugaw no dagiti tawa. Siguro dadakalan dagiti anak na ita. Nakarubot ka mat, adda ka di pa kitang danam ita? Inak agdalos di tadak kalabalay. Jak nakapan idinapan alawas, tanagguri-gurak. Saan ka ang makadwaan? Taglabaak ita. Kabalak ti agdalos, nga oray may maysak. Alang arod, ingkan, tapno makaawid ka matla adagos. Napanandag iti ubing. Ay, napandaman siguro na ijay waig. Nagala da iti bukbukaig nga ilako da. Anyapay nga iti maala da abukbukaig. Ado ti ubing amapmapan agala. No adda maala da abasit, pagtitipunan da tapno maurnong. Danda ni awanan maala abukbukaig. Pati pay ikan, kat danda ni awan maala ijay tao. Kanayon mo't ngamin dagiti dadakkel abang ka amapan agkalap. Datayo ababasit abilugla ang ti pagkalap na. Awan maala tayo. Numabalin la kuma. Abugan, dagiti dadakkel abang kang agkalkalap. Tani, di damot mangibatin iti para kada tayo. Ne, adda kayo matgayaman, madam. Mas daawak, tanakalukat ti balayo. Da kayo matgayam. Wan, talon nga aldaw tinapalabas, manipod simbangpot kami. Kaduam ka din ni sir. Wan, barok. Manula ang atawan nga awan kami. Nagadumatan akal kalapaw iti asidag. Papanawon nyo ka di ida, madam. Ruwar ti inaladan nyo. Ang masakupan nyo ti ayanda. Apay, sa dino tinagapuan da kita. Iti isla at dinanon ti danom, idinagginginad, madam. Di ta tinagkamangan da, tas anamadanon ti danom. Kastagayam. Saan mi ida papanawan? Takaasid naman. Nagsimpat kayo talaga, madam. Dagiti daduma di ta ababak nang. Padimulis da ti babalay dagiti margrigat. Nang runa, numasakupan da, tinagpatakdaran da.
Nabayagan ka mo't lakay. Anya day taawit mo. At danda madam, ket inted da dagitoy adilata. Ket nagsarsarita kami pay, sakbay ang nagawidak. Imbag man, tada dilata nga insangput mo. Awan nga minamnamak nga ilutok asidaan tayo inton aldaw. Nasingpat da talaga. Saan da kanu apapanawon dagiti nagpatakder iti kalapaw di ta masakupan da. Imbag man. Man-mano ti kasta abak nang. Ngamday di akon rad, nga akin kuko iti dadakkel abang kaapagkalap. Awan bibiyang nakadatayo. Ket no imbaga ti kaaruba tayo. Api na ikat na kanu ti may sa abasit abilog nga imasidag iti dakkel abangkada. Ay, di kayat da, isuda lang ti agbyag. Iparit da nga adda umasidag iti bangkada. Da kayo ang nagbalay dito igid ti baybay. Ikatin niyo ti kalapaw yo. Tagparamidak dito'y iti resort. Apay, pukwayo ka di daytoy? Tapno pa ikatanda kami laptan ditoy, sir? Nagturid ka na si kababae. Aniya ti pagkarkarit mo, ha? Awan pagkarit ko. Ngam awan ngamin papanan mi no pumanaw kami ditoy. Saan ko naparikot na ita? No kinabaalan niyo ti nag-squat ditoy. Kabaalan niyo met ag-squat iti sabali. Urayan mi ti Cruz family amang papanaw kada kami. Isu ti amumi nga akin kukwa ditoy. Ta sino tinangibagakan ka ako kwa ti Cruz family da itoy? Kukwak na itoy! Nabayag kami ditoy, sir. Awan papanan mi, no papanawan da kami ditoy. Awan bibiyang ko! Saan ka di ang masakupan da Mr. Cruz ti nagtakderan ti kalapaw tayo iti asidag ti baybay? Wamat, apay ka di. Imay itay ni Don Conrad. Kunana apumanaw tayo kano. Tapaaramida na iti resort ti igit ti baybay. Awan karbangan na amang papanaw kada tayo. Tadi namat kukwa da itoy. Apay nga imbaga na ako kwa na. Sige, iuman ko kan ni Mr. Cruz da itoy. San abali, tasimang patdan. Ay, dada ka din. Ay na, madanagan ngamin. Ang mga no agpilit ni Don Conrad amang papanaw kada tayo dito eh. Ay, nalabas mat na di Don Conrad. Numuna, takayat na abukudan ti ikan iti baybay. Di na kayat nga agkalap tayo mat iti adalam apasat ti baybay. Uwan nga rod. Dandani saan nga umanay apang taraon tayo ti makalapan tayo. Tagpatingga tayo laang mat iti ababaw. Kanayon ang nakaharang dagiti dadakkel abang kada apang kalap. Di tay makadanon iti adalam apasat ti baybay. Madam, saan ka di amasakupan yu amin ti asidag ti baybay? Wan, adda ka di parikot, Jose. Kuang amin, madam. Jebak nang akin ko ka iti dadakkel abang kaapagkalap. Ibagbagan a pumanaw kami kano. Tapaaramidan na kano iti resort. Ha? Kasano ko maapaaramidan na ti masakupan mi? Madanagan kami, madam. Amangan no mangibaon iti mang demolish iti kalapaw mi. Sino day taabak nang ako nam? Kabagyan kano tinangato a politiko, madam. Saan agapo ta kabagyan tinangato a politiko? Kat iroruman na kayo. Ti baybay ti pagtataudan ti taraon nyo. Manipud at dadag iti dadakkel abangkada. Basitan, ti makalkalapan mi. Saan mo ka dingam-ambo ti bagbagada at Don Conrad nga akin kukwa kadag iti dadakkel abang kaapagkalap? Apay aya. Kayat mo ka di agayaman. Saan? Kayat na kanu ngamin na pumanaw dagiti squatters di taas idag ti baybay. Tapaaramidan na kanu iti resort. Anya, apay aparamidan na kat di namat kukwa. Dahita nga ro timbaga kadag iti kakadwa ni Jose. Tapno di mang namnama dayta akunrad. Una ak iti plano na. Anya ti kayat mo asawan? Siyak tagpaaramid iti resort. Ket dagiti squatters ti pagtrabahoek.
Tangdanak ida iti husto tapno damat pagbiagda. Mayat sa nga agpaiso tinapanunot mo. Makatulong tapay kadagiti marigrigat. Isudan tumot ti agbalin nga empleyado iti resort. Ibagam kadagiti kakadwam nga agnaed iti masakupak, Jose. Amin alalaki, agtrabaho da iti ibangon tayo a resort. Matangdanan kayo amin. Agpaiso ka di, madam. Maadaan kami iti trabaho. Pudno dayta. Mapanan ipagna nila ka iti papeles na tapno mairugin ti proyekto. Inak nga ron ibaga kadakwada, madam. Baragsakan dalakit di. Katinton malpas tinasao a resort. Ag-training kayo amin. Tada kayo mo lang tagbalin ng empleyado. Madam, anya ka dito sursuruan. Tamasapol nga training. Lifesaver. Dagiti agtrabaho iti pakanan, ken pagtagilakwan. No addan to trabaho mi nga squatters. Awan to ti agbisin, madam. Dayta ti tartarigagayan mi iti asawak. Iso nga agtitinulong tayo, Jose. Agpaiso ka di? Damadam ti agpaaramid iti resort, dito ayan tayo? Un ka no. Kat imbaga kadagiti kakadwa lalaki, tamaki trabaho damat. Adda nga roden trabaho yun, no kasta. No kano malpas ti resort, datayo kano ti masuruan nga agbalin to nga empleyado. Nagsaya atin no kasta. Maklaat to ni Don Conrad, numarugyan ang makali ti asidag ti baybay. Tapagbalinin kat nga rod adakal a swimming pool. Nagpintas to nga rod ti lugar tayo, no kasta. Mangipatakder kano da sir iti pakanan, ken pagtagilakwan. Agkasapulan da nga rod iti trabahador, no kasta. Kasta ti kayat ni sir, akas tulong da kano kada tayo. Ay na, bendisyonan ti apo ti kakasta at tao. Ay, ammo na akitan ti pagsayaatan ti pada na atao. Saan akas ken ni Don Conrad nga agom? Sino tinang ibaga kada kayo? Akalian nyo tiigit ti baybay, ha? Ti akin kukwa, tinangibaga, akalyan mi. Apay ka di, sir. Sino nga aking kukuha? Ket no kukuwak na itoy? Manipod pa ide. Amamukon, no asino ti akin kukwa ditoy. Napandala ang iti Amerika. Nyamita, addadan ditoy. Natadam ti dilam na si kababay. Ibagam kanyak, no asino dayta, tagsarita kami itinalapat. Ha! Tiyan mo kat nabaybayanin dayto'y adaga. Apay kumana baybayan. Adda na dutukan amang bambantay iti daytoy adaga. Sino? Ni Jose Agayem. Nasaya at ataw day dyan. Iso a pinalubusan na anang ipatakder kami iti kalapaw mi ditoy. Kayat ko akasarita dayta a Jose. Kayat da kano akasarita, sir. Pudno ka di, asi ka ti katalak ditoy? Uwan, sir. Nabayagan asyak ti katalak da. Apay ka di. No kayat yu akasarita ti akin kukwa. Mapan kayo iti balay da. Madama ngamin ti trabaho mi. Nagbastos kan alalaki. Ibaw na ka mapan makisarita, iti kung kunayo ng aking kukwa iti daytoy adaga? Ha! Sak, ti aking kukwa! Kasanaw nga rod ang makasarita yu ti akin kukwa. No saan kayo amapan iti balayda? Ayan ti balayda. Day tadakal a balay, sir. Masigurado nga dada dita. Apay nga ipeteng na ako kwa na ti daga. Kasta talaga dagiti agom. Ibagad ako kwada ti anyaman a makita da. Agom a talaga. Anya nga ta ti pagsasaritahan da kada ma'am. Awan ti pagdanagan tayo. Ta kompleto ti papeles da sir kan ma'am. Natangsit lang day di Don Conrad. Taadda kabagyan na a politiko. Ayunan ka di day ta a politiko ti kinaagom na. Ay, jakam mo. Ngamday ta ti sangka ibagada. Si kagayam ti kunkunada a Conrad. Anyat gagaram. Apay, anya ti ipaaramid iti masakupak adaga?
Anya ka di ti kukuam. Adda ka di igem mo a papeles? Nabayag ngawan kayo ditoy. Iswa siya kung ti aking kukuha iti dito apaset ti baybay. Makitam ka di, dagiti dadakkel abang kay jay. Kukuha ka amin dagi jay. Urayawan kami itinabayag. Tadda dinutukak. Ang nagbayad kadagiti rumbeng ababayadak iti gobyerno. Saan na mabalin? Kuna ti kabagyak a politiko, ako kuha kun kano daytoy. Agkikita tayo iti husgado. No adday mo a papeles. No siyak, kumpleto ak iti papeles. Naiya pa yan. Kalat matay nga angin kan todo. Wan nga. Awan mati damag nga adda bagyo. Kumita kayo iti baybay. Nagdakkel nga alipugpug. Ay, unay day jahin nga lipugbog. Saan nga tanga umay ditoy? Delikado no umay ditoy. Kitaan nyo! Ay, tinumba na dagiti bangka da Don Conrad. Ay, inilot alumna dagiti bangka. Una yung pinagmamaayan da. Awan makalisi. No tinakaparswaan ti agpungtot. Ako nada. Malmalpasan ti proyekto tayo. Pumintas to ti lugar tayo. Gapo amin kada kayo, kanisar. Ma'am, binindisyonan na kayo ti Apo. Kumusta nga tamot na dyan nga agum? Nadusa nga ta? Di tay amo ti pasamak no nadusa, wano na ira na laang. Ngam no nasaya at kaatao, adayo amadusa ka. Ti managparabor, at adupay aparabor ti supapak amagunod na. Papagayan, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.